Sizukulwane sikaMadukudwana oluma ngongwa nomphambili. Ulidinga bani othungathile emhlaneni benyadinga bani idwala. Sithi wuntu kuwe langa lomlunga. Tshotsha ubekho khona ukuze nam ndibe ndiyintsholo ngale mini namhlanje. Nangoku ibingubani obengene wavuma bhabhathane kwesakhe isisu xa namhlanje welo ngumqesandleni emva kwembandezelo nengcinezelo ebecinezelwe ngayo. Mna ke bendithe ndivintsholo. Ndivintsholo etsholo phezulu yookhokho bethu ngutyilo-ntyilo tsho macala kutyholoze neentyatyambo. Kaloku besingabasweli kuqonda saqoqodiswa saqondiswa satsho sayeka ukuqabela eqhineni lezigqoboqobo. Besimilanyilana siyibhekana sinyolana nolunye into ekhona kuba kaloku thina besisengela thungeni. Ekwixhoba aqhekeka amatye wazamazama umhlaba kweqithi umntana tyhini nasi isimanga semveko engenambiko wakuzalwa lona umntana usuka phezulu ukhawule ngoyingcwele umoya yenzeka indaba abalulungisiwe bamphika bebiza igama lakhe bekholwa yadandatheka indodana yonyuka iyothandaza kwaqala uqala olutsha wabiza abangabakhe wabathiya igama yoba ngabapostile ukubizwa yanithuma ngokuzondeza lo mhlaba kwamntu ekholwa engakholwa ndiyamfuna. Lahamba laze lafika nakumntu into engento landixoxa isimilo ndatsho nam ndanesihomo baye kunxana bakuthi nogodola bakhothama kokwamabini amakwaqaza babenxaniwe enxaphile weza kwawo yasezulwini ingcaza wathi thabatha watsho kongezelwa amandla namhlanje siyabhiyoza.